Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Nashaka kubasaba tubyaguruke, n'abagore tubyaguruke. Muri uno mwanya turiko turavuga Imana mu marangamutima yayo, biroroshe ko tuvuga tuti mbega ko Imana ishizwe hejuru, mbega ko Imana idahinduka, mbega ko Imana idapfa idasaza. Ego ndabitahura, mugabo ni igiki birisupoze kungura ku mutima waje? Kubera iki ntegerezwa kugira ko kigoro ko kubivyumva no kuvyiyumvirako no kubinezerererwa, mbere naho icaha coba cahishije umutima wanje kubona ubwo bwiza bw'iyo Mana? Kubera iki nsaba ati mpemu yera kangurira amaso yanje, vyurahagurutsa umutima wanje, kanuza amaso yanje ashobore kubona ubwiza bwawe? Kuki ntegerezwa kugira ko kigoro? Mbega Imana ntishizwe hejuru? Amajambo yanje amaziki, kuko ni Imana idakorerwa n'amaboko y'abana b'abantu. Kuki jewe ntegerezwa kuvuga nti Mana ushizwe hejuru, ndagushima ndaguhimbaje? Dusomye muri Yesaya igice ca 46 umurongo w'8 havuga ngo nimwibuke ivyo, muvyiyumvire, mwongere muvyibuke mwabagararije. Mwibuke ivyanje kubaho kwera, kuko ni jewe Mana atayindi, ni jewe Mana ntayindi duhaye. Mpera kwitanguriro nkavuga ivyiherezo, ngahera no mu bihe vya kera nkavuga ibitaraba, nkavuga nti imigabo yanje izohama, ivyo nzogomba vyose nzobishitsa. Mbega kuki igihe Imana iriko ivuga ati imigambi yanje, ico nifuza cose nzogishitsa, gitegerezwa kugira ico kigize mu bugingo bwanje? Bene data, biciye muri Kristo Yesu, ico Imana iri itandukanye rwose nico jewe ndi. Ntabwo ndi umuvugizi wayo, sinoyihwanya. Ubwenge bwanje ni nk'akaburungu mu kiyaga kinini c'iciri. Sindi umuvugizi wayo, kandi ntiyifuza ko ndayikabakaba. Nibikeneye kuko irashizwe hejuru, icubahiro cayo kirikwije. Ariko iciri cose yakizanye muri Kristo Yesu. Ivuze iti imigambi yanje izohama. Iyo migambi ntiyigeze ihinduka kuva igihe gitangura, kuva ibihe bitaratangura. Nta na rimwe yigeze kubaho, canke nta na rimwe yigeze kubaho umwanya itariko iriyumvira umugambi wo kuza kugirira neza abikunda, abo yatoranije. Si umugambi waje utanguriye mu mwanya, ni umugambi yifuje gushitsa kuva je nawe tutariyumvira, tutaranagera. Ivuze ngo imigambi yanje nzoyishitsa. Ni iciyumviro kiremesha muri jewe, ni iciyumviro cubaka ubugingo bwanje, ni iciyumviro gifasha jewe, giha ivyizigiro jewe. Kubwa Kristo Yesu yaje agapfa akazuka, byose imigambi yose Imana izoshitsa, iciri cose yakizanye muri Kristo Yesu, igishira habona kugira ngo izorangura agakiza kajewe nawe. Sindi ngaho kugira nsabe ngo Mana uzompe iherezo ryiza, ivyo biri mu mutima wawe ntaranabaho Mwami. Niyo mpamvu uvuga n'ivyizigiro vyanje bishinze muri wewe, nibizonyiganga muri wewe. Ico Imana iri nivyo vyizigiro vyonyene mfise, kuko yabizanye vyose kugira irangure agakiza kabakunda. Izodushitsa amahoro, izotutyorora, izoduhagurutsa, izotweza, izoduha ubuzima budashira, izoduha gusa nayo. Mutima wanje urubatswe muri ivyo, reka tumutungirize ibiganza muri ino ndirimbo. Ureke gusamarira mu vyiyumviro vyawe,
ariko icyo Imana iri reka cyubaka ubugingo bwawe.
bya bisanza by'amaraso, muri bya bisanza by'ibyaha byacu Mwami. Twibutse uko twari imbohe za wa mubi, imbohe za wa mugwanizi. Twibutse ko nta byizigiro twari dufise habe na gatoya. Twibutse ko tutashobora kuza kugerera ngo dusangire ku meza yawe Mwami. Ntibyari bitubereye no gutora utuvunguka ku ntebe yawe. Kubw'umusaraba wawe waradutumiye, uratwegereza ameza yawe, twandika umwambaro wera derere. Kristo Yesu wakwise abawe, utugiriye gutaha Mwami. Mbega hari ibyizigiro bindi dufise byo kwirata atari ibyo byonyine Mwami wanjye. Ni hehe hatera akaruhuko, ni hehe hari isabato y'imitima yacu atari mu musaraba wawe Mwami. Ni hehe twakura akaruhuko k'ubuzima bwacu Mwami atari mu musaraba wawe. Ni wowe byizigiro byacu, ni wowe gakiza kacu, ni wowe mahoro yacu, ni wowe nkomezi zacu, ni wowe twihisha ngo ntitugire ubwoba. Waduhindukiye ibyizigiro byacu, uri izina rikuru.
narabohowe Kristo niwe mpera yanje Kristo niwe mpera yanje niwe niha wese ubu ntakiriho muri iyi si co mpaza ubu ntakiriho muri iyi si co kwigera kimaza mutima ubingora zoririmba sinirukira Kristo niwe byose umunezero wanje niwo byizigiro bihoraho niwe byizigiro bihora ijuru ni iwacu mu birusi zoririmba